Gimana ya? Sepi amat gue nih. Minta tolong sama siapa ya? Wah, ada orang di sono noh. Rame banget. Coba sono ah. Minta tolong. Duh, jadi berangkat ke kita? Berangkat kemana? Pada kagak gablek duit ah, males gua. Bang, misi, Bang. Apa? Apa? Tolongin kita apa nih? Kita punya mobil, mobil kita mogok. Tolong dorongin apa? Nah lu tong, kecil-kecil udah bisa naik mobil aja lu. Kecil orangnya, amboknya gede dia, Bang. Buset. Kecil tua lu. Ya iyalah, tenang ge. Ada persokotnya, kopi Maroko mah. Gua demen nih kalau pakai G. Tapi awas kalau sampai bohong lu, gua G. Iya apaan tuh? Gaplok. Ya, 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 nih. Depan, depan, depan. Belakang, belakang. Lah, orangnya mana tuh? Gak tahu. Woi bang, ini mobilnya. Bang, yang ini mobilnya. Buset, bagaimana bener ini nih tuh? Mobil zaman Portugis masih dipakai aja. Nah, ilah banda atu-atunya ini. Ini mah jangan pakai dibenerin, tabunin. Ah, lu kagak aja lu. Ikut tuh. Set.